Happy birthday, Cole. Wishing you good health and more birthdays to come. Hi, Cole. Happy birthday. Wishing you good health and again. Ngayong adlaw diya sa Trinidad, labi na sa akong mga igsuon, sa akong mga in-laws, o sa atong mga kaprintihan. Buning, happy birthday dahan nimo. How old are you now? I'm wishing you the most happiest birthday and more birthdays to come. Bye. Happy birthday, Uncle! Maayong tao, tagaan kag taas-taas nga kinabuhi, ug may panglawas, ug tagaan og malipayon sa imong pamilya. Brad, happy birthday nimo. Karong umaabot nimo birthday ug karong adlaw. Nasulti naman niya nila tanan. Labi na si mong igsoon nga si Elisa, gimohan. Pag umakon nga si Joffy, nasulti naman niya ang tanan wishes. Doon ako iduga nga. Naunta, maayo ang imong agricultural harvest. Ang imong pangwarta, takhan ka na. Ma-multiply. And that, I wish. Enjoy your birthday, Uncle! Praise the Lord! Hallelujah! Happy birthday, Manoy! We love you all! We love you all! It's your family. Bye! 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 Enjoy your life!